Selamat Advent, Huriani Tuhata, tapukama parminggota di bagasan manogoton, tapahibul marohanang pikiran, martangi yang mahima di bagasan manogoton. Amin. Tapuji Tuhata, marede mahita sia buku de nomor 30 sia, ayat sada saha tutulu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Idama, hatop doauro, tiok mana di honuaeng, asa unang adong nama buat tupalmi. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, nama dok mauliate dohami tuho, ala di pabotohon ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nalaho salpu sogot langit dohot tano, alai naho do anggo hatam ro disaliling-liling na.
Akup nii, iko patardo sogo saluhut jolma di jolo ni habangsa paruhuman mi. Saya si maroham di hami, pahot marohanami marhapor siao di hatam, marhite-hite toddi parbadia. Padungo mahami jala paringgas hami martangiang, asa marlas niroha hami pai mahonho, jala asa dapot hami hangoluan nasora suda. Amin. Maredehita. Sai hem amuna amur rohai akal amuna am sanggo pormini nam porasi pamoli rotu Patik ni debata di mingguta sadarion, tarsurak di buku ni dua raja-raja, biddu 10 ayat 10 tolu. Pola marpaniddangiom muse jahuba di Israel dohok di Juda, marhite siap pamangan ni saluhut akka panurirangna, dohok saluhut jolma parpangukapon madok tunasida. Pau bahamu marohamuna siad dalam muna akka narwai. Jalaradoti hamu akka tonaku dohot aturaku. Hobar tu sadok patik naung hupatikon tuaka opumuna. Jalanaung hutongosot tuhamu marhite sian akka naposoku. Ima akka panurirangi. Atong rak mangidogogo mahita tutuhat debata. Laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naho bartu patik mi. Amen. Maredehita. Sikali
tima dosatta. Ale Tuhan debata amanami, pargogo naso hatu dosan, para si rohami dahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahatot dohami tubuh, jaladangadong hapor siaw di bagasan rohanami hian, saluhu dohami manibil sianak kadalammu, masay godang do pangalasyon nami di patikmu, alay ingot mahami ale Tuhan, alani denggan ni basam dohot asini roham, sayo nang paingot-ingot akadosa ni haposon nami, dohot pangalasyon nami, sa ingot mahami hobar tu asini roham, dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Tabegema hata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Songon sitong namangulu aho ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatian ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamumulak ni parjahati. Tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Hasangapom ma di debatana di gijang. Amen. Maredehita. Hatani debata turpuk ni ari mingguon tarsura di buku ni parpesalmen bidu 72 ayat sada saha tu ayat 10 sia.
Pesalmen 72 ayat sada sahatu ayat 10 sia tajahama marsika soring. Raja Hadameon sian si Salomo ale debata sai pasahat ma akka panguhummu tu rajai jala hati goranmu tu anak ni rajai. Asa marparbuehon Hadameon akka dolok ni bangsoi jala maruli hati goran akka robean. Saihoma dihabiari halak saleleng adong mataniari jala saleleng tarida bulan marsudut-sudut. Martunasima di akka arinai partigori jala manibuk-buk Hadameon rodinaso adong bebulan. Ikon marsoba di jolona akka pangisi ni halongonan jala dilatan ni akka musuna orbuk. Jala sobaon ni suderaja ibana huhu do akka parbegu mangoloi ibana. Olanan nado na met-met dohot na pogos jala paluaw nado akka toddi ni akka na pogos. Say mangulu do ibana jala lehonon na tu ibana sere sian seba jala tangyak konon na do ibana totong pasu-pasuon na do ibana ganupari. Sayhot maguarnai rodi saleleng-leleng na. Say muak mabarita na saleleng adong matanyari. Asa maruli pasu-pasu nasida di bagasan ibana. Luhut akka parbegu mertuahon ibana. Pinuji ma dohot guarni hamulyaon nai. Rodi saleleng-leleng na, jalagok hasangapon na maliat portibion. Amen, amen. Ido sahana. Mertua doaka na tumangihon hata ni debata, jala no peopsa. Amen. Maredehita. Ibana
sahatidakon maha porseautai, songon hinatidakon ni dongata saha porseaon, disadok portibion, rak mahitamadok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siantodi parbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohok na mate. Au porsea ditodi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen aka na badia, dohot hasesaan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangolu sogo daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Kor ama PHD.
tikting ni huriata. Shalom. Parhaladu HKBP Batam, pasahaton, selamat hari Minggu ma di hita salukna, jala selamat datang ma di ruas ni huriata, naud dupe parjosolu sehali romar minggu di huriaton, saya di pasu-pasu di Batama parsorata sedarion, baik sangap ni gowarna, tapi gema tikting ni huriata, na perjolo goar ni minggu tasadarion ima minggu paduahon Advent paduahon dohot topik minggu bau bahamuma rohamuna ainunga songgop harajaun benua gijangi na paduahon danak nasorang di basa-basa hotuat tado sadadanak bawa di keluarga amang lerban opusunggu inang rolisda boru sinaga ruas ni wik baloi kolom tolu di hari Selasa 25 November 2025 selihat dudak danaki suang songoni nang natorasna napatuluhon ruas na baru mamuka minggu sadarion gabe ruas ni huriatama keluarga amang Henry Junior si hobing inang arta ulina boru simbolon rap dohot dua anak kon nasida sian HKBP Lubuk Pakam resort Lubuk Pakam nuaik tinggal di Tembesi masuk tuwik perserahan na paupaton berita duka cita na perjolo nunga perjolo di jo debata ima amata madin marwasi silain nama kebaluhon inata Lydia Glory Hutajulu sian di hari Senin tanggal 1 Desember 2025 tutup umur 56 tahun sian wik Glory Batam Center saya di Paragugoi de Batama saluhut keluarga na paduahon nunga parjolo di jo de bata ima amata raksa silalahi nama kabaluhon inata esboru matodang di hari Rabu tanggal 3 Desember 2025 tutup umur 86 tahun sian wik Batam Kota saya di Pargogoi de Batama saluhut keluarga na palimahon syukuran 50 tahun HKBP Batam dalam Makamulatehon 50 tahun HKBP Batam di tanggal 10 Desember 2025 patu pautama acara dua bersama dohot senam kesegaran jasmani di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2025 pukul 6 WIB di lingkungan gereja na paunopon program paperless HKBP Batam Hobartu rapat huria tanggal 20 November 2025 mulai utama mengurui percetakan warta manang tikting ni huriata di ganup minggu mardo mutusi asa disagihon ganup sito wikma tikting huria tuwea grup wik nabi na papituhon pesta peresmian huria nagok HKBP Taman Baloi Punggur hobartu tikting na di hari minggu nang salpu patu potero papungu pilihan amplop di minggu sadarion di ganu permingguan dalam pangurpiota tu peresmian huria nagok HKBP Taman Baloi Punggur di tanggal 14 Desember 2025 na pawaluhon ruas namar sahit tatangnya koma dongatan atau ngodope di bagasat parsahiton asa dilihat debata hamalumot tunasida guar-guarna boima guar-guarna marcai boima teida di layar videotron manang tikting nadong di hita na pasiahon bunga altar sumbangan bunga altar di minggu sadarion imasian NN wik Batam Center saya di tebai de Batama pasu-pasu di nasida na pasapuluhon Majaha surat pastoral HKBP taringot tu perayaan Natal 2025 surat pastoral HKBP merayakan Natal sebagai wujud empati korban bencana PA Raja Tarutung 6 Desember 2025 kepada yang terkasih
seluruh pelayan dan anggota jemaat HKBP di tempat. Salam sejahtera dan dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Sang Raja Gereja. Dalam keprihatinan kita atas bencana ekologis yang terjadi di Sumatera Utara, Aceh, dan Sumatera Barat, HKBP mengajak seluruh warga jemaat untuk merayakan Natal dengan hati yang penuh empati dan solidaritas terhadap sesama yang sedang menderita. Sehubungan dengan itu, kami menyerukan agar perayaan Natal tahun 2025 di seluruh HKBP dilaksanakan sebagai masa perenungan dan doa bagi para korban bencana. Perayaan Natal hendaknya dilakukan dalam bentuk ibadah sederhana dan tanpa pesta atau acara kemeriahan yang berlebihan. Seluruh liturgi dan pelayan firman diharapkan menjadi doa keprihatinan bagi pemulihan saudara-saudara kita yang terdampak. HKBP juga mengimbau agar tidak ada dokumentasi di media sosial yang menampilkan kemeriahan yang berlebihan, makanan berlimpah, atau bentuk perayaan yang dapat melukai perasaan para korban. Setiap gereja juga diharapkan mengupayakan bentuk kasih diakonal sesuai kemampuan jemaat sebagai wujud nyata solidaritas gereja. Demikian surat pastoral ini disampaikan untuk dipedomani dan dilaksanakan dengan penuh tanggung jawab. Kiranya kesederhanaan Natal tahun ini meneguhkan kita menjadi gereja yang menghadirkan kasih Kristus di tengah dunia. Tuhan Yesus memberkati semuanya. Teriring salam dua Huria Kristen Protestan, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. Namangihut informasi manang sososo kaya dohot pasilas umum di sosoima tu saluhut ruas ni huria asa tarulutima kaya sudot kaulion ni gerejatta suang-suangni fasilitas na adong di lingkungan ni gereja tahun. Pilihan bulanan tahari kotema pasahatu pilihan bulanan marhitesit 2 week manang langsung tu admin gereja di jam buka kantor. Namangihut perayaan jadwal perayaan Natal HKBP Batam tahun 2025 tanggal 7 Desember sekolah minggu Horong Besar, tanggal 10 Desember remaja, tanggal 14 Desember Naposo Bulung, tanggal 21 Desember 2025 Ina Ama Ina Lansia. Jadwal permingguan HKBP Batam Minggu umum pukul 6 WIB bahasa Batak, Minggu pukul 7.30 WIB bahasa Indonesia, Minggu umum pukul 10 WIB bahasa Batak. Bakti Natal tahun 2025 patu paun ni Dewan Diakonia do kegiatan Bakti Natal imana neng di pasahat tu ruas nihuria na di Babel sakit menahun yatim piatu dohot na babalu turuas ni huria nasihol rohana lau mengurupi yang anggaran ni huriata boima di pasahatu inang diakonis Deni Boru Silitonga. Ucapan selamat ulang tahun saluhut perhaladu dohot ruas pasahatun selamat ulang tahun turuas ni huria nama ulang tahun hatu tudu bohot perbugason di bawasan minggon saya di pasu-pasu debata gok dame nang las ni roha na parpudi saldo akhir tanggal 6 Desember 2025 502.320.664 rupiah. Songoni matik ting ni huriata sai di pasu-pasuk de batama hita saluhutna. Shalom. Kor ina lubuk baja.
Di sini lah. Kor Taman Baloi Punggur.
Maret dehita. Martangnya kita, tamahami Tuhan madok moliate dia dopamu, naung mangaramoti hami sahat rodi bakasan tikion. Jala marpungu hami di bakasan jormon, jinalama muci pasangapon guarmu nabadiai. Jala neng marsaur hami rapokomar hiti hatam, nalau tangi honon nami. Todim to di perbadia mana manggohi rohanam pikiran nami laho macalo hatami di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangi akan Tuho. Amin. Horas dita salut namanginang jami tata di minggu sadarion di minggu apen napa duahon di enet dosian buku Matius bidutolu mamukama sianaya sada sahatro di ayat 12 songonon maridok hatana disi parjami taon nisi Yohanes padidi dungi di laun niari hehe masih Yohanes padidi marjamita di halongonan Judea nin nama paubahamu marohamuna ainunga songgop harajaon banua gicangi ibana do pinaboa ni panorirang Yesaya ujo nani dokna suara ni nama jauh-jauh di halongonan pature hamuma dalan ni Tuhani pahornop hamuma si dalanan nain ibulu ni uto do ulos ni si Yohanes hulik-kuling do hohosna aka si hapor do si tuak ni lobado si panganonna dungi lahoma pangisini Yerusalem manopot ibana songoni doho sude halak Judea rodi saluhut aka nama ringanan di labong ni Jordani jadi di padidihon si Yohanes manasida di aek Jordani dung di topoti be dosa nasida alai dinani idana torok parise do saduse manopot padidion nai ninna mamadok nasida hamu anak ni ulok isedo namangajari hamu pasidikon rimas narosogot parbuehon hamu manatama pabua nang muba rohamuna jala sotung didok hamu di bakasan rohamuna si Abraham do amanami ai hudok matu hamu terjadi honde bata do anak ni si Abraham sian akka batuan
Ainunga pola ape take tudaling ni akahau. Ope sita baon ma nasahau na somar parbueo hon nadengkan jala sidabu honon tu ape. Ia au aek dohu didi hon tu hamu madokon pauba hon roha. Alai adul gumogodo narosian pudiku. Gari mabuan sipatuna hurang tamado peau. Didi honon ni ido tuhamu todi parbadiai dohot api. Di tangan nado purpuran payason nama pardegianna papungon nado emena tu sopona. Alai tutungun nado anggo hurak kami tu api nasora mitop. Ido yanggo sahatna. Horas dita salut amanginang. Di minggu sadarion tamahami madok moliate di tuhata moliate di hita saluhut na ruas dohot parhalado pangulah nagok tiki naboi rap marsaur dohot ita di minggu apen na padua honon di HKBP Batam. Jadi 2 tahun na salpu mulo tengok dopi amanginang di son mahami diojakon. Ya hami Bibel Pro Priska Meliana Boru Pardede. Ya amang merga tamba. Jalanunga di basa-basaon tuhata saradak danak bawa di hami. Namargoar Kenji Gamaliel tamba. Jadi hami ditugason di pos Taman Baloi Punggur. Tawi hurang 3 tahun 2 bulan nanengro bulan 2. Jadi haroro nami di son amanginang hobar tu suara ni titing ni mingguta marlas ni rohama tutu hita nasa resort Batam ima di tanggal 14 Desember 2025 di patupama peresmian Huria Nagok pos Taman Baloi Punggur gabe Huria Dolok Horeb. Jadi moliate amanginang nang hujalo hami dukungan dana dohot aka partisipasi nang sahat tu HKBP pos Taman Baloi Punggur. Jadi di son haroron nami rap dohot panitia peresmian Huria Nagok yang go panitia ta 12 halak. Jadi hami ma madongani nasida ro tu Huria taun. Jadi amanginang moliate tong salelengon di parsaurata ruas ni Huria nang kategorial na sero madulo hami di pos Taman Baloi Punggur. Sianilas situtu dorohanami moloro hala amanginang madulo hami tu Taman Baloi. Alani amanginang di haroro nami di son tong ma na mencari dukungan dana hami di hita di parminggota di Bakasan Tikion melalui parmingguon di Huriata. Jadi ima partina dan syakami amanginang haroro nami tu Huriataon. Jadi tangya kok kamu mamanginang asaboi mardalan ulauni dohok dengkan. Jadi saat mahita noeng amanginang tuhatani debata di Bakasan minggu sadarion ima minggu apen na paduahon pahubahon roha ay jonok noma tikina. Jadi amanginang turpukon berpusat tu si Yohanes Padidi nama buan barita taringo tu pertobatan. Jala di bagian ni haroroni Mesias manang Yesus namane katon porluna pertobatan sejati. Jala marparbuehon ma pertobatani di Bakasan ngoluta. Alani amanginang di Bakasan turpukon tarjodo hita laho mangokuhon mengakui kita adalah manusia yang berdosa. Ekor rau cuma tadu cumoloi di Bakasan rohata. Onang tumibo tahilala dirita sian debata. Alani ido
di bakasan terpukon muse peringatan akan penghakiman manang di dogma di bakasan terpukton dibaptis dengan api. Jala adong dua manginang di bakasan terpukon di patorang pemisahan gandum dan ilalang. Jala haroroni Kristus nanengro nalaho madidihon di bakasan tode perbadia. Alani dua manginang adong do piga-piga opat bagian nahuputik hami sian terpukon nalau si ulah honota di bakasan ngolota. Na parcolo mai di bahasa Indonesia didok panggilan untuk bertobat. Yohanes muncul di padang gurun Yudea dengan pesan bertobatlah sebab kerajaan surga sudah dekat. Oma manginang jauh-jauh ni si Yohanes tu sudi hitana porsia. Bertobatlah sebab kerajaan surga sudah dekat. Jauh-jauh tu bakasan nguluta asaboi hita manada diri, asaboi hita mulak musetu debata, taringo tu hapor siota panadayota na isa hita sasitongna, alani sutung sangaro tikina, tarlalap hita sudi colma, alani hinarikot ni portibion. Bertobatlah. Mulak mamuse tulomo ni rohani debata yang go portibion di parade do sude alai martudu-tudu mai tu hatakangon ucungna marroan ma di bakasan ngoluta akka naso hinalomohon ni rohani debata tumik tugit cang marohata dao sian lomo ni rohani debata adul sude jala di bakasan tikion ima suara nisi Yohanes panggilan untuk bertobat. Jalan apa dua hon pertobatan bukan hanya pengakuan lisan tetapi harus dibuktikan dengan perubahan hidup menghasilkan buah pertobatan. Ternyata menginang dalam pertobatan itu bukan hanya sebatas lisan atau hanya sebatas teori. Kita mungkin mampu menjabarkan seluruh firman Tuhan, kebenaran firman Tuhan, tetapi kita mungkin akan gagal dalam praktek kehidupan. Pertobatan bukan hanya pengakuan lisan. Jadi dituntut dohita lebih umbalga manang lebih ubagas prakteki sian akana asing. Ay maul dua manginang lahu medalani na mangihuton Tuhane. Hurasa mulu sian perjanjian lama tu perjanjian baru nunga guda kita tamat mangatusi terpuki. Apalagi conok nama Natal nunga tabo tabira pajocor hon terpuki sian hadadabu saat tu keselamatan di perayaan Natal. Boy durahita menghapali alai uborak do mangulahon hatani debatai di bakasan ngolota. Alani do manginang jalan itu dipakai untuk mengintrospeksi diri kita. Dibahid doi asa unang dao holang rohatta tu debata. Con di Galatia 5 ayat 22 buah-buah roh. Imana ikon si parbui honota tadani naung tajalo hita di bagasan Kristus. Alani yang manginang napatuluh di dok Yohanes Pembaptis utusan untuk menyiapkan jalan. Jadi jupa kita doa manginang di ngolu nesi Yohaneson hidup yang sederhana. Jalan di dok jubah bulu unta, makan belalang dan madu
mencerminkan kesalehan dan takut kepada Tuhan. Panguloyon na uduk tu debata secara teori naulo doau sai di pargugui Tuhani mangulahon saluhutna. Ternyata di samping itu prakteknya sangat susah. Maul do madalani alani tui sedo hita lau marhaporusan hidup kesederhanaan. Nampe adong di tiup si Yohanes ulaun nampe nasahat ni tuhatai alai dang dihagi cakonibana dihas sabab ponibana dui jala mangulu ibana di bagasan haserepon hidup yang sederhana. Dang martudu-tudu tu akka hagi cangon di roha. Ima manginang sekilas malang gobaran ni si Yohanes di bakasan terpukon. Jala didok musai adalah suara yang berseru-seru di padang gurun menggenapi nubuat di dalam firman ini di Yesaya 40 ayat 3. Sedi suara ni bana dua manginang angkiat tumibu manang komo sude na porsiai hot di bakasan ha porsiaon manang di bakasan Kristus. Itu manginang napa namangihut didok baptisan air sebagai tanda pertobatan. Yohanes membaptis dengan air sebagai simbol pengakuan dosa dan awal hidup yang baru. Awal hidup yang baru. Imana disuarahon dan diulaun si Yohanes sebagai sumber atau pengakuan dosa hidup yang baru. Jadi imana dihamulatehon di bakasan nguluta hidup yang baru. Itu manginang adung do opat bagian aplikasi Jamitata di bakasan Minggu Sadarion penerapan dalam Jamita na parcolo didok introspeksi diri, ujilah hati, akui dosa dan tinggalkan sikap mementingkan diri. Ujilah hati, akui dosa dan tinggalkan sikap mementingkan diri. Kita diuji amanginang melalui khotbah pada hari ini di jodoh kita lau menada diri. Mula di bahasa Indonesia nak introspeksi diri. Ujilah hati. Sebagaimana kita mengimani, sebagaimana kita mengenal Allah, apakah kita masih ragu menjalani hidup ini? Di Matius 7 ayat 7, romahamu jalahi matutuhi mapangidoma air radedo sude. Alai adonggo alaina. Di Matius 6 ayat 30 cumolo malului hamu harajau ne debata dukoni tabahono kumatu hamu aka odeng hanguluan. Jadi yang manginang diuji dohita nueng di bakasan minggu apen napa dua honun taringo tu dosa. Ikut rajumata dua manginang songon nakani di panopotio dosa musik diiringi musik naking aleamang asiroham diau pardosaon. Jadi corbut do yang godosai jalanang dihamuna kodo hita sian hadosaon ubena bo hita nuaing makilala di asini rohani debata alani dang dak datan ni hita hajol maun be lambang ulahoni dang sai mulak be tu hadosaun dang sai tidak dati jol mai be mangulau sogoni rohani debata alani parbue hon masudena nang nilai honi debata asidot holong ni rohana di bakasan ngoluta jalana mangihut amanginang didokon pertobatan sejati. Jangan hanya mengakui, tetapi ubah hidup Anda agar berbuah sesuai dengan pertobatan. Di Matius di Galatia 5, buah-buah roh. Imana ikon
si patarida honota parbue nang di palua hita sian hadosaon nang ditobu sian hadosaon ikon adong manian parbue ni hita nang ditobu sian hadosaon nang macalo padidion ikon tarida mai di bakasan ngolota jala didok di nomor tolu sambutlah Kristus. Di nama nagam di apen napa dua honon amanginang totu managam haroron si palua do hitan waeng di minggu-minggu apen. Di nama nagam haroron si palua dang ala didokon hohom rade managam harorona dang gabi holan naripe hudul dang nagabi mudum dang nagabi hohom dang gabi holan di cabu boy do hita mangulaon-ulaon alai radi managam di bakasan parohaon ias maibana rohatai jala tatagam maibana si palua di bakasan ngoluta di minggu apenon jalana parpuri didok berharap pada anugerah Roh Kudus. Oma manginang di bakasan ngoluta nata paima di bakasan perdalanan ni ngoluta ima pasu-pasu ni tuhata. Jaladung sidung anu minggu apen masu hatta mamuse Natal umum manang Natal parculodot akan asing. Hataridan nilas ni rohata di nang sorang si palua di bakasan nguluta tapatuduhon ma hita nang mangulu di bakasan Kristus. Amin martang yang mahita. Moliate Tuhan di pasahat nasa rohanami naung mamakulingi hami di hatam nang utangyok kami. Homale Tuhan nagabe haborosan di hami unang paluas hami terlalap di bakasan ngulu nami alai totong mahai managam di harorom di minggu nami sadarion nang hutangyo kami titing na maragam di tonga-tonga ni huriam HKBP Batam homale Tuhan na mga ramuti hami saluhut na dinalaho patupahon ulaw ni di bakasan Tikyon jala pasu-pasu mahami saluhutna rumah tangga nami usaha nami dakdanak nami saluhutna akka program di tonga-tonga ni huriamot di bakasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kam tuho amin maredehita uhut mata pasahat peliata.
piliata martang yang mahita. Ale debata amanami nadi bono gijang. Hodo haroroani saluhut, sileho leo na denggan dohot na saulibasan na maliutus. Pasatay masyan na nilhom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo megabe uap nosus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti asa parhasia kami pilihanon. Patibul hon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami godang ni sileho leo itu hami. Asalam girkir hami mandok moleyate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di bono gijang, saya penerbadia maguarmu, seroma harajonmu, sesat molomoni roham di banu tongon songon na di bono gijang, lema tuhami sadaron hongoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa dongan namar dosa tuhami, una kami tokion tu pangocunan, palua mahami sian pangago. Jalma pasu-pasu sian tu hatta debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disondakon Tuhan debata mabohina tuita jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debata mabohina tuita. Jala di pasar romadamena tuton ditabe. Amin. Shalom Madita Saluna.